Dini khwai behela bario phek jangnai mani janai rok tablet janai rok manjakha pheba janai rok sabo borok ni mukhang no phono railia kamini lukorok borok no khasi laitun hinai ni to puila to ang to badaran tongmani tab to lockdown bepa baratan sikang gitu jotom nogot thango ঠিক নক থামনি পরন খানা কা সিনি বেহলাবরি 12 ক্লাস স্কুল ni mat phisingo kaisa drugs tanai no lomai to phapum kai ang belai namti ro hangati kuno hamero lom tong hangati ro phaita agi ro phayo ke phayak nei nai ne phika nayak nei sung nei phika ar cher ma kham lomjak ngi sabo lom kaimala khana kapur kai je podobilni drugs je tamna bno ya prisikang je boro drugs ni birodi je kam khainai o committee nei khanaka ge phayak nei bongni samnang belai no nai thokjaka tang hingkai je chini aro joto prai lomni tabu je chero tamani je pora yakazak je puri abahai prai 80% no drugs o edit na hangkai abu chung elaka wagir ko koma ba khaikya haipuna chung samni malia hinmano ge ojaro phayak nei je podobilni drugs committee phayak nei chiniro ni je आज स्थिर member lomkha lomaya nei lomani bisingo atemasa phalnai nei aro tamse hingkamu milon tatida tambo abono boso borok masa lomtuka gai abon bangang borno beleno hambai marika ribon porbo borok tesia sarno lomkha lomaya nei borok je sabo aro phal bongno te borok sabo sa abono borok sunga kunai nog thanga sarung tuyak nei tisa lomtuka gang abang mangai borno tisa hambai maru tam hingke agi rogo chung je nukha lom khangke no bui to goi tam ne abo ainiya go ba ngori roku dogoro horo PSU horo PSU abrong narugya hingke tini je committee borok belai no khaka ham tang hingke borok puila no step na ka borok no bujo goi mongno counseling kha knei guardian no hingna knei bujo ga knei cher no kuno PS ya goro holia borok ka ham kai bujo goi to goya knei guardian janjani ya phar nong nahar mungtam abo chung agibo chung mane tabuto tamnani tripura government je sasa sarkar hun phaito sa kosam kukur chung agibo government nogo sawo je mohai ungdo hangkai sini dofa kumai thanai ngi tabuk je sapal government tongtho chung borong no koinai engkai abon logi tabu sini je NGO nei ba tabuk narok je tini podibati je phainai ang abrung bo dorong mutisa bele ke hambai ko nong ko kasana musungo ba media ni madhyamik ko kasana musungo je mutui je NGO khaitungnai sini bibino area wo jemon chini ati bukungbar area wo je saitungnai thangakne mutui samkhai domthu ba borno counseling khai bujoktu jete ta sadi hinai engai abon loge ang je message na muchungu sere rongobo chini dofa mo haike to kumai thangnai abon loge te guardian rongobo jani kuno sarai jodi kuno somoi je baira thangtong tamung tong jodi sai samri mai hangkai abai chung kuno NGO rongno ba kuno club rongno abai ha khobor tunai ang message na muchungu nen sini mungkisa ani mungkai selim deporma behla barin non para